Sa primerong pagkakataon bako sa Nasarayon Bicol na ipahiling ang istorya kan mayamang kultura kan probinsya nin Albay. Kan Biyernes ipinalabas sa Cultural Center of the Philippines ang musical play na Daragang Magayon ang istorya ni Mayon. Digdi ipinahiling ang istorya kan pagkaminuota ni Daragang Magayon na siniulap. Sigun kay Gobernador Joey Salceda, nakulang bagay na maiparaman sa luwas kan Albay kung guraano kagayon asin kayaman ang kultura kan probinsya. Maski nga ni minsan destroso ang darako nagtutukan bulkan, pasalamat man giraray siya na nasa Albayan bulkan mayon, bagay na nakapabisto asin nagtaon ng rekognisyon sa probinsya nin Albay. Sa kabila ng lahat ng disaster, sa kabila po ng lahat ng problema, ay kaya po natin lampasan. We can transcend these problems through unity as well as through finding our identity, our culture, our heritage, our narrative as a people. Mientras tanto, ang National Artist for Music man na si Ramon P. Santos ang nangenot sa musical scoring kung kaya tunay na pang world class ang isinagibong musical play. Star-studded man ang event kung saan presente ang veteranang aktres asin Bicolana na si Boots Anson Roa, Cheryl Cruz asin iba pa. Sana rin ay maakit natin kayong dumalaw sa Albay upang mapanood, maramdaman at pagyamanin ang malaparaisong kapaligiran na sinasagisag po ni Daragang Magayon. Tunay na nagtataon ng ganyan inspirasyon ang bulkan mayon sa mga artist, siring kan pintor asin mga nagsusurat ng tula. Asin sa paagi kan musical play na ini, masasabing sa Roman ini sa saintang tribute para kay Daragang Magayon. Eric Baldo, Patrol kan Pilipino.